Roedd yr awel yn dyner yn chwythu o'r tir A'r môr fel llyn llefrith wedi stormydd mor hir Roedd gwylanod yn galw a blas gwymon ar geg A bywhau awnau pob awydd a hyn dywydd mor deg Dyma Gwm Abergwaun, tref sydd yn hynod o hardd a diddorol yn Sir Benfro Roedd o arfer bod yn borthladd bysgota pwysig oedd yn enwog am ei ffenwaig Abergwaun oedd lleoliad, wrth gwrs, goresgyniad ola Prydain ym 1797. Mi welodd goresgynwyr Ffrengig y gair sydd y tu ôl i mi a benderfynon nhw yn hytrach i lanio ar y pentir i'r gogledd o'r llewin, sef Carreg Wastad. Y 1846 aeth slwp o'r Bermo i drafferthion mewn storm enbyd yn oria man y bora. Mi fentro dwy chwaer, sef Margaret a Martha Llywelyn, allan i ferw'r tonnau gyda rhaffau wedi clymu o gwmpas i canol i achub tri morwr oedd wedi llychesu yn y rigin. Gawson nhw 20 pence o'r Frenhines Victoria a medal aur gan yr RNLI. Wel a gaf i ddod gydat, holodd hi thai... Ym 1971 gafodd y dre i ddefnyddio fel set i ffilmio Undermilk Wood gyda Richard Burton. Wrth fy hunan rwy'n gadael gyda rhyddid y byd Mae fy llong i yn eiddgar Rôl dalang o'r cyhyd Mae fy llong i yn eiddgar Mae fy llong i